La historia de la poesía es tan antigua como la historia de la humanidad. Los primeros poemas se transmitían de forma oral, y no se conservan registros escritos de ellos. Sin embargo, se han encontrado inscripciones jeroglíficas egipcias del año 2600 a.C. que se consideran la primera manifestación poética de la que se tenga registro. En la antigua Grecia, la poesía se convirtió en un género literario importante. Homero, autor de las famosas epopeyas La Ilíada y la Odisea, es considerado el padre de la poesía épica. Otros poetas griegos importantes de la época incluyen a Hesíodo, Safo y Píndaro. En la Edad Media, la poesía se desarrolló en dos direcciones principales: la poesía épica, que narraba historias de héroes y batallas, y la poesía lírica, que expresaba sentimientos y emociones personales. Los poetas épicos más importantes de la Edad Media incluyen a Beowulf, autor del poema épico anglosajón Beowulf, y al francés Chrétien de Troyes, autor de los poemas épicos Lancelot y el Caballero de la Carreta. Los poetas líricos más importantes de la Edad Media incluyen al trovador provenzal Arnaud Daniel y al poeta italiano Dante Alighieri. En el Renacimiento, la poesía se renovó con la influencia de la cultura clásica. Los poetas renacentistas se centraron en la belleza formal y en la expresión de los sentimientos individuales. Los poetas más importantes del Renacimiento incluyen a William Shakespeare, autor de Romeo y Julieta y Hamlet, y al español Garcilaso de la Vega. En el siglo XVIII, la poesía se volvió más racional y reflexiva. Los poetas del siglo XVIII se centraron en temas sociales y morales. Los poetas más importantes del siglo XVIII incluyen a Alexander Pope, autor del ensayo sobre el hombre, y al francés Voltaire, autor de Cándido. En el siglo XIX, la poesía se volvió más personal y expresiva. Los poetas del siglo XIX se centraron en la exploración de sus propios sentimientos y emociones. Los poetas más importantes del siglo XIX incluyen a William Wordsworth, autor de Oda a la Inmortalidad, y al español Gustavo Adolfo Bécquer, autor de Rima 53. En el siglo XX, la poesía experimentó una gran variedad de cambios. Los poetas del siglo XX se alejaron de las formas tradicionales y exploraron nuevas formas de expresión. Los poetas más importantes del siglo XX incluyen a T.S. Eliot, autor de La Tierra Baldía, y al español Federico García Lorca, autor de Poeta en Nueva York. En la actualidad, la poesía sigue siendo un género literario vivo y dinámico. Los poetas contemporáneos exploran una amplia gama de temas y estilos, y continúan innovando en el arte de la poesía. A continuación, se presenta un resumen de los principales periodos de la historia de la poesía. Antigüedad, siglos 8 a.C., 5 después de Cristo. La poesía se desarrolló en la antigua Grecia y Roma. Los géneros poéticos principales fueron la épica, la lírica y el teatro. Edad Media, siglos 5 a 15. La poesía se desarrolló en dos direcciones principales, la poesía épica y la poesía lírica. Renacimiento, siglos 15 a 17. La poesía se renovó con la influencia de la cultura clásica. Siglo XVIII, siglos 17 a 18. La poesía se volvió más racional y reflexiva. Siglo XIX, siglos XVIII a XIX. La poesía se volvió más personal y expresiva. Siglo XX, siglos XIX a XX. La poesía experimentó una gran variedad de cambios. Actualidad, siglos XX a XXI. La poesía sigue siendo un género literario vivo y dinámico. Algunos de los principales temas de la poesía a lo largo de la historia incluyen: el amor, un tema universal que ha sido explorado por poetas de todas las épocas. La naturaleza. La belleza y el poder de la naturaleza han sido una fuente de inspiración para muchos poetas. La guerra. La violencia y el horror de la guerra han sido un tema recurrente en la poesía. La muerte. La muerte es un tema inevitable que ha sido abordado por muchos poetas. La vida. La belleza y la complejidad de la vida son temas que han sido explorados por poetas de todas las épocas. La poesía es un arte que se ha desarrollado a lo largo de los siglos y que sigue siendo un medio de expresión poderoso y conmovedor.